Halo guys, aku itu aja nih. Hari ini aku mau unboxing mainan apa nih? Kapsul Six, oke. Kita aku dapat ininya ya. Apa ini? Oh. Oke, ininya ya guys. Ini kayak apa ya? Nggak tahu lah. Ini kayak petunjuknya lah ya. Oke, sekarang kita putar ya guys. Oke, ini satu ya guys. Ini ke satu. Oh gini dek. Jadi putar-putar terus nanti ada kesininya. Ya. Oke, ini isolatif. Bagus. Pengen lah. Pengen gituin. Sini sama aku bukan gitu. Ada ininya. Ini ada ininya. So, nanti yang kamu yang kedua. Taruh. Aku dibantu sama kakak aku ya guys. Nih. Nah ini ya guys. Enak banget ya. Oke, sekarang kita buka ya. Oke, apa ini isinya guys? Kayak kepala ini ya. Kayak kepala deh. Oh, ini standnya. Oke, kita kepala kan bener. Ini kayak gini ya. Enggak ya. Nanti dulu. Nih. Nah. Yang kedua. Ini kayak gini. Iya. Ini yang kedua nih. Kita copot. Ini ada ininya nih. Jadi enak banget guys. Ini buat standnya. Nih. Dia mah. Dengerin. Os. Satisfying. Jadi cara tunggu ya. Kakak. Ini caranya tuh gini, kita puter, nanti ini tuh keluar guys si Oke, kapsul. kita ini dapat apa nih? Kayaknya kayak apa ini ya? Ih, kok gak ada sih? Ada lah. Oke, kita pertama dapat stand dari kepala. Ini Ntar keluar. Gini. Kok gak bisa? Ini keluar nih. Ning. Bisa gak sini? Bisa. Kayaknya. Nah, bisa. Oke, ini apa ini? Wow, wandarnya, guys. Oke, ini. Ya bisa gak? Jadi Oke. pasain.